A Deputación de Pontevedra presumiu de provincia en Fairway. O goberno provincial levou ata Santiago o amplo abano de posibilidades que ofrece o destino, vencellándose co camiño a Compostela. La provincia de Pontevedra está teniendo mucho peso en Fairway, en este Fairway que yo creo que es fundamental para la promoción del turismo y además también para que las más de 10.000 empresas que en la provincia de Pontevedra se dedican al sector turismo, pues puedan generar negocio, lo que significa actividad económica y generación de empleo. Acompañada do actor Rubén Ríos e da guía Alba Acevedo, a presidenta provincial participou da presentación do destino. Como se dunha charla entre amigos se tratara, os tres comentaron as posibilidades que se abren en Pontevedra en relación coas rutas xacobeas. Hablamos no solamente del Camino de Santiago, sino de todo lo que significa el Camino de Santiago en la provincia de Pontevedra, en Rías Baixas, el termalismo, la camelia, que es la flor de Galicia y en la provincia de Pontevedra es un elemento importantísimo de atracción de turistas, pero también la enogastronomía, también nuestra cultura, nuestro paisaje. Deste xeito foron ofrecendo aos espectadores información relativa ao camiño portugués, o camiño portugués pola costa, o camiño de inverno, a Vía da Prata, a ruta polo Mar de Arousa e o itinerario cultural do Pai Sarmiento. Ademais, Carmela Silva ratificou o compromiso da Deputación co Xacobeo 2021 como gran oportunidade para promocionar o camiño. Yo creo que el Camino de Santiago es una de nuestras grandes potencialidades y el Xacobeo 21 yo creo que va a ser de nuevo una gran explosión de visibilizar para el mundo entero un camino que cuando lo haces por primera vez luego te quedan ganas de hacerlo una y otra y otra, y además que es una apuesta muy clara por la desestacionalización, porque el camino se puede hacer en primavera, en verano, en otoño, en invierno. A Deputación tamén aproveitou a Fairway para manter reunións do sector público e privado no stand provincial, coa intención de promover e dinamizar os camiños.